Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabah al khair, mor báin, acá gorí bála asó buli hoór. Yián dugga báiye ekkán YouTube or link ainné, hás gorí Arkanor mutallek, Rohingyar mutallek. Ekkán de asé Thabain Htoe loi, historically Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de yián. Uggwá Mog óile óit fare, Borma óile óit fare, tar nam óilde Kyo Zaw Lin. Kyo Zaw Lin ite yar age aró hokkán video clip hoiyé de, onora fúinno, hás gorí Arkanor mutallek de, Rohingyar mutallek. Rohingya, Tainda, Lumyu, en hoiyóre. Buijjó né? Sobutor sáte. Thabain historically loire Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de yián. Buzón né? Kyo Zaw Lin ite de asé hoiyóre fúnaiye. Yar age aró duiyan tinan video clip asé tar. Yiáno uggwá interview goijjé de, ekkán video clip. Te Kyo Zaw Lin e ziyán hoór, yián óilde historically sóiyi Thabainor, mani íba hoi fúnadde. Buzón né? Te iín hono Moge no zane de no, Bormaye no zane de no. Fakka gorí zane ítara. Fakka gorí zane. Rohingya hoó de íba Thabain historically uggwá Arkanor uggwá nosoli koum, Rohingya koum hoó de íba. Arakan hoó de lofzo íba uggwá din Islamottú aiccé de, dórmo Islamottú aiccé de. Buzón né? Iín Moge yó zane, Bormaye yó zane. Buzón né? Iínoré bekkúnoré luwai félaiye military hókumote adde Moge. Ítara hodún, ítarar andaze hodún Thabain history banaiye. Zen Rohingya añárar zominor maze nai. Buzón né? Rohingya Arkanor no, en hoiyóre ítara hodún Thabain history banaiye de ére, ek nombor sáñt di dibo óilde Doctor M Ingya, baade Doctor H Ingya, ar uggwá ei Giyari Wiratu, hóuror boro. Hakiyotor maze iín beci bák ói aiccé de, koum boro, dórmo boro, zat boro kiba, Ma Ba Tha party hoó de, hóuror party ókkolor torfóttu íba ói aiccé. Buzón né? Rohingya Musolman hísabe ítara dórmor maze sairgwá sairgwá biya gorí fare, bosóror maze sairgwá fua, ítarar Buddhist ókkole uggwá biya gorí fare de, bosóror maze uggwá de. Tóile koum iíne zonottú zodi ek bosóre sairgwá óile, hé, ítarattú ói fare de uggwá. Sairgwá sairgwá fua zodi ek family maze ítara ódde óile, kiyólla sairgwá biya gorí fare hísabe, sairgwá fua ódde óito gile, 10 bosóror maze ítarar mani population hoddúr bari zaiboi. Ítarar population hoddúr bari zaiboi goi. Tóile añárattú bosóre uggwá de, ítarattú sairgwá. Tóile ítarare, hé, ei Buddhist ókkolottú Rohingyare dec iánottú furai felon, azai felon, ítarattú ki boni giyói, wajib boni giyói. Kiyólla Musolman hísabe sairgwá biya gorí fare, bosóror maze sairgwá biya fua. Tóile ítarar 10 bosór age zaiyóre de ítarar population hoddúr bari zaiboi goi, ítara dec ián hári loi felaibo. Ítarar addíka, ítarar niyot, ítarar mani plan óilde ián. Golot buzá óilde ián. Buzón né? Ítarar dec ián, Bormar dec ián, Musolmane hári loi felaibo. Musolman dec boni zaiboi. Etolla iín hás gorí Ma Ba Tha party hoó de hóure, hóuror party torfóttu, ítarar dórmo lainottú, ei zat boro, dórmo boro íba ói aiccé de. Ma Ba Tha party ye U Kyaw Ko Gaing hoiyóre de asé ítara, zibá Rohingyare genocide goijjé, Buddhist ókkolor nojuwan ókkol loi U Kyaw Ko Gaing hoiyóre baindé de ére, iín hás gorí Rohingyare de asé genocide goríbolla banaiyé de. Buzón né? U Kyaw Ko Gaing zibá banaiyé. Yar baade Ma Ba Tha party hoó de hóuror party deikkó, beci bák Rohingyare hóur ókkole háti de. Buzón né? Deikkó onora, ére foto wagera beci deikkó de. Buzón né? Iín ói aiccé de hóuror inti. Dórmo forok, zat forok goríyore, ítarare, ítara de asé, ei sóiyi Thabain zi U Kyaw Zaw Lin ye hoóra, iínore buzái felai, iínore azai felai, ítara hodún ítarar andaze, Doctor M Ingya, H Ingya, Siyar Ura soódde, ei kafer híine, ei íba plan íba goijjé de. Buzón né? Híin tarár gura gura fuaindóre iskulor maze foraiyé. Buzón né? Aijja ho bosór lagiyé, só military hókumot faiyé, unottu ítara kúb goijjé loti. Aijja ho bosór óiye só. Ér bútore Ítara gura gura fuain iskulor maze, tammain ítara zin misá hásá banaiye ín foraiyé de. Sóiyi tammain zin accíl ín luwai félai de ín, íte hoi fúnadde. Fuicco dolinge ín hoi fúnadde. Rohingya hoó de íba uggwá Arkanor uggwá nosoli koum. Buijjó né? Unuye Borma hókumotor maze unu tamada boniyóre Rohingyare Rohingya hoiyóre de asé hók bekkún dil. Yahá tok ke rediyottu ítara zate basa zaga loiyóre ítara zate Rohingya zuban loiyóre rediyottu hóbor hoibolla ítara mouka dil. Kiyólla dil de, ítara uggwá e decór Rohingya rainda luimi de ítara dil de. Te iínoré militari hókumot uçiyóre de asé zat forok dórmo forok goríyóre Arkanor zominottú mithai félai de Rohingyare. Iín óilde militari hókumotor de Mog. Iín. Buijjó né? Te eçe ite arekkán hotá hoiyé ba. Tuñí nange ki hoiyé? Hoó de Arkanor maze ze honó dórmo mane de manúic eçe tái fare Arkanor maze iín, añárar e decót endilla hoiyé de ekkán hotá asé. Yían ó enne ite eçe hotá. Buijjó né? Ite honó ekkán mane sóiyire luwai no raké. Sóiyire zahér gorí diyé de. Buijjó né? Ar bar hoór, ei Fucco Zoling ite Rohingyar sóiyi tammain, sóiyi story de asé, duniyar monttu zahér gorí diyé de. Rohingya hoó de íba Arkanor zominor uggwá nosoli koum, rainda lumiyo, en hoiyóre hoó de. Hotá buijjó né? Baittá maze duririya. Hotá to beci hoiyé, añí onorare baittá gorí hoiyé dibo.